atsɛɔ mi Aŋɛlɛ Siinyɛ. Mijɛ La Abese. Atsɛɔ mi Nii Fayemi Nku. Kuku pɛ ni le Agboshi nɛɛ ji 1987 mli ni Yitiimɛi ba kɛɛ akɛ wɔmiiba Agboshi. Wɔkɛɛ wɔbaaa. Awie aahu wɔkɛɛ wɔbaaa. 91, wɔjɛ shia wɔba, Auntie Keke loo wɔnibii fɛɛ kɛbashwie Agboshi. Mami ni atsɛɔ lɛ Nii Nyɛ, ekɛɛ ebaaa Agboshi. Kɛ akɛto jara nyɛ, jara nyɛ, amaga naa shɔŋ, mɛi pii kɛɛ Nii Nyɛ ni. Ŋmɛnɛ miitao ni Gamɛi ale akɛ jeee Nii Nyɛ ni, shi Keke ni. Ni miwieɔ nɛɛ, mi oblayoo ji mi, shi no mli miyɛ bi. Hewɔ mihe fa fioo. Hewɔ miigba sane yɛ ni misheee gbeyei. Auntie Keke fee ehe naked. Ni ejie mɛi afide kɛwo ebag mli. Ni ewo ehiɛ lɛ mɛi kaya. Ejaakɛ nɔ ni afee, efee. Ni wɔ ŋmɛnɛ kɛ wɔmiiye, ni wɔnyɛɛɛ wɔkai lɛ, akahe hiɛ nɔ. Miikpa Gamɛi afai, Gamɛi nyɛhaa wɔfea ekome. Ŋmɛnɛ Ayigbenyo emɔ afã, ekɛɛ minɔ. Ayigbenyo ko emɔ kɔŋ, ekɛɛ minɔ. Taflatsɛ, wɔ fɛɛ Ghanabii ji wɔ. Shi nɔ fɛɛ nɔ yɛ nɔtsɛ. Wɔmiikpa fai. Kɛ otu Agboshi jara nyɛ fɛfɛɛ, bɔɔ mɔdɛŋ kɛ osa bo jɛ kɛ mɔ otu osa otu yɛ. Obaana jara nyɛ.